Чиновниксемпе коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем саккунсӑр майпа вырнаҫтарнӑ киосксене хирӗҫ кӗрешме тытӑннӑ. Вӗсем тӗп хула сӑн-сӑпатне пӑснипе пӗрлех хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫакна кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче пулнӑ пӑтӑрмах та ҫирӗплетрӗ. Ун чухне пӗр микрорайон ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫурӑлнӑ пӑрӑха саплама вара ҫывӑхра ларакан ларек кансӗрленӗ. Малашне ку павильонсене мӗнле шӑпа кӗтет? Кун пирки пирӗн сюжетра. Кривов урамӗнчи пӗр лаптӑкра тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ сутакансен бизнесӗ вӑй илнӗ. Кунта харӑсах 11 палаткӑра шаурма сутаҫҫӗ. Чиновниксен сӑмахӗпе вӗсене пӗрне те кирлӗ пек вырнаҫтарман. Йӗрке тӑрӑх объектсен ӑшӑ пӑрӑхӗсенчен 3 метр аякра пулмалла. Киосксем вара ҫийӗнчех е ҫумӗнчех лараҫҫӗ. Ӑшӑ паракан пӑрӑхсем ҫӗр айӗнче выртаҫҫӗ пирӗн железобетонный лотоксенче. Вӗсене охранный зона тетпӗр. Кашни еннелле 3 метртан сахал мар. А пӑрӑхсем 500 миллиметр диаметрпа 500 миллиметр ытларах пулсассӑн, то 5 метр охранный зона пулмалла. Хӑй трасса ҫинче, теплотрасса ҫинче пӗр магазин та, киоск та, нимле сооруженисем те лармалла мар. Кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче шӑпах ҫак вырӑнта авари пулнӑ. Пӑрӑх ҫурӑлнӑран нумай хваттерлӗ 39 ҫурт, 2 шкул, 4 ача сачӗ, 7 сехетлӗхе ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ. Хӑвӑрт юсама киоск варни чӑрмантарнӑ. Ӑшӑ паракан пӑрӑх татӑлса кайса ларёксем, магазинсем те пӗри ларнӑ пирки пирӗн вӑхӑт 3 сехет ытларах тӑсӑлчӗ. Чиновниксем ҫак ҫитменлӗх пирки унчченех пӗлнӗ. Усламҫӑсемпе ыйтӑва шӑв-шавсӑр татса пама хӑтланнӑ. Тӗп хула администрацийӗнчи пай пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова палӑртнӑ тӑрӑх, суту-илӳ ҫурчӗ ҫумӗнчи лаптӑк уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗнче шутланать. Хула администрацийӗ киосксем вырнаҫтарма ирӗк паман пулин те усламҫӑ лаптӑкпа хӑйне кирлӗ пек усӑ курнӑ. Вӑл ҫӗр айӗпе коммуникаци тытӑмӗ иртнине пӗлсех унта киосксем вырнаҫтарма ирӗк панӑ. Комисси предпринимательсене лаптӑка павильонсенчен тасатма хушрӗ. Бизнесменсем вара ӑшӑ пӑрӑхне урӑх ҫӗре куҫарма сӗнчӗҫ. Шупашкар администрацийӗ хуласене пӑсакан павильонсене хирӗҫ малашне те кӗрешӗ. Чи малтанах коммуникаципе инженери тытӑмӗсем иртекен лаптӑксене тимлӗх уйӑрӗҫ. Мускав районӗнче кӑна сакӑр адрес тупса палӑртнӑ. Саккуна пӑсса лартнӑ объектсенчен хӑтӑлма усламҫӑсене пӗр эрне вӑхӑт пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Михаил Солин.